buat yang mobil kecil, bis nggak boleh. Makanya dihituin aneh-aneh aja ya. Ribu bisa ya. 159. Tinggal 15.000. Iya. 15.000 yang tol mana? Udah knalpot ngorok. Bus Puragung yang masih pakai knalpot ngorok. Mantap ya. 3 malam minggu ketemu Luragung pakai knalpot ngorok. Ngorok habis. Lari malam Putri Luragung Burda. Inoaka mesin depan. Bus yang sudah langka pakai knalpot ngorok masih dipakai Putri Luragung Burda. Gumbal mesin depan. Sat knalpot ngorok Burda Luragung. Wah, ketemu Burda satu lagi ya. Burda mesin belakang. Mantap nih, 2 Burda ketemu nih. Marok terus Putri Luragung Burda. Ngacir lari malam ya. Set, goyang kanan.
jalan ya. Gokil, ngorok bangetan. Set. Selamat jalan Luragung Burda menuju ke Depok. Nah, Jalan Raya Halim Perdana Kusuma.